Мана Матвеева Светлана Семеновна тесе чӗнеҫҫӗ. Эпӗ Чӑвашсен историпе культура центрӗнче ӗҫлетӗп. Центр Пушкӑртстанри Халӑхсен туслӑх ҫурчӗ ҫумне кӗрет. Эпир кунта ҫитӗнекен ӑрӑва наци культурипе тата йӑла-йӗркепе паллаштаратпӑр. Епле пуян вӗт-ха чӑваш халӑхӗ. Ахальтен мар унӑн 100 000 юрӑ, 100 000 сӑмах, 100 000 тӗрӗ. А чӑваш тӗрри пурӑнать-и-ха паян? Тӗрӗссипе каласан, чӑваш тӗррине тӗрлекенсем питӗ нумай. Анчах та вӗсем Пушкӑртстанра сахал. Вӗсем пурте Чӑваш Енре. Шел пулин те, Пушкӑртстанра чӑваш тӗррине маннӑ тесе те пулать. Эп пӗлнисем вара Тарасова Вера Михайловна тата Ирина Филиппова ҫеҫ. Кӑҫал эпир ҫак ҫитменлӗхе шута илсе чӑваш тӗррине тӗрлеме вӗрентес тетпӗр. Пӑхӑр-ха, епле илемлӗ вӑл чӑваш тӗрри. Унӑн икӗ енчен те узорӗсем пӗр пекех. Эпӗ халь акӑ алӑра тытатӑп пуҫланӑ ӗҫе, ӑна халь пӗтермен-ха. Акӑ, ку енче те ҫапла, тепӗр енче те ҫаплах унӑн узорӗсем. Кам вӗренес тет ҫак чӑваш тӗррине, пирӗн пата центра килме пултаратӑр.